Skanggipa Isolni neng·takako nigen, Isol mai salo neng·taka. Gnigipa Jisuni neng·takako nigen, Jisu mai salo neng·taka. Gittamgipa watatarangni neng·takako nigen, watatarang mai salo neng·taka. Ian sakki. Isol rajujaimin neng·takrilode, an·chingba rajujarina, skul balonaba sokangpilarina. Indiba Isolde rajujagipa Isol ong·ja, Isol mande ong·jana, tol·e agana, Isolde gisik pil·na gita mande ong·jana, Isol jekon agana, ukon aganaha. Isolde niam gitchamni Isol dingtang dongja, niam gitalni Isol dingtang dongja, niam gitchamoba Isolan agana, niam gitaloba Isolan agana, aia niam gitchamo anga agan man·jok ine mana, niam gitalo Isolni gisik pil·ako nikama na·song? Dongja. Isol agansiatja. Mande aia, agan man·jokui. Agan man·jokui. Indiba Isolde kattako name test ka·esa, nichengesa aganana. Name nichengesa aganana. Maina ia neng·takani salko anga iano ra·chakgijagiparangko maina agana menga. Neng·takani salko rakkigijagiparangna kenani donga. Anga Bible-niko name agananggen. Neng·takani salko rakkigijagiparangna kenani donga. Na·a bak 12 bak 1 on·naba donga. Na·a gilja re·naba donga. Na·a maiba pamolni kamko ka·naba donga. Na·a mondoli kam ka·naba donga. Na·a choir-ni director ong·naba donga. Na·a uchi uchi neng·pile na·a neng·takna man·pilgijana. Aganprakgipa mondoliko dilgipa ong·naba donga. Neng·takani salko rakkigijagipako Isolni kema ka·gijanirangko anga na·simangna mesokanggen. Bai nasa sukong jayao, A·chikrangni gimikan ukode uijajok. Gimikan uijajok. Isolni kema ka·gijarangko anga agananggen na·simangna. Isola mande ong·jaba, kema ka·egipan manaba donga. Kema ka·ongode gimikan salgichi igopgenchimba. Kema ka·jaen, kema ka·gijagiparangna norokko donenga. Indiba da·o na·sal man·mite. Ne. Da·o na·sal man·mite. Hai Isolni neng·takako an·ching niangnamo. Isolni neng·takako niangna. Name knarikbo ne. Name knarikbo. A·bachenga odhai 2, pod 1-oni pod 3-ona poraina. Aro dake ong·aha, aro uarangni kotokko matchotaha, aro salsnini salo Isol an·tangni dakgimin kamko chon·aha, aro ua salsnini salo ua an·tangni pilak dakgimin kamoni neng·takaha, aro Isol ua salsnini salko patie rongtalataha. Amen. Haleluya. Iano salko sikojabamo. Tango anga bikotrurangna wani. Tango bikotrurangna. Jai, bikotrurang ya. Niam gitchamnikoba, niam gitalnikoba, anga somoi man·a dipete bikotanggen ne. Indiba angni man·a gimikkode angade aganangna man·jawa. Scholar-rangde agana, neng·takani salni gimin janapgipa chang 172 donga. Angni study ka·ani ong·a, chang 169 nikjok angaba. Ia, Sonibarni gimin, Sabatni gimin. Da·o Isolara mai dakana, sal 6 gimikan kam ka·jokna. Dokgipa mandeko taria. Snigipaora neng·takahana. Aro neng·takasan ong·ja, ua salna patijokna. Aroba ua salara rongtalana. Amen. Mitamgiparang aganenga, Jisude Sabatna sichakja ine mana. Anga Sabatna sichaka ine mana, banoba angni message ka·ako na·simang nikama? Na·a ia Isolni rongtalanggipako, patianggipako, na·ara maidake pegen? Ia Sabatnade sichakna nangja, na·a uijaesa na·a skisetenga, Sabatde automatic-an, snigipa salde automatic-an rongtalana. Rongtalana. Sa mitchionga Sabatko. Ibachim. Na·a a·gilsakni matgrika, anga Isolni matgrika. Ani gimin chemke rotpile agana man·gen. Chemke rotgipako ma·siamanba. Chemke Ripile agana man·gen ane. Namen ariko nia. Ja·dil sogiminko pike galani kattade altua ong·ja. Namen nija ong·ode man·ja. Namen nija ong·ode man·ja. Uni gimin ia salde rongtalana, mai sal rongtalana, baditagipa sal, baditagipa nambal, snigipa salkode anga an·tangko mesokatgen, snigipa sal rongtalana. Ia banoni saniming snigipa ong·otengjok? Banoni saniming? An·tangko nikanggen, hai bi·sarangko mitam control ka·bo. Isol neng·takaha. Isolde snigipa salo neng·takane. Snigipa salo neng·taka, patba pattiahana, rongba rongtalatahana, Isolni pattigiminko, Isolni rongtalatgiminko, maming saloba an·ching jegalna man·jawa, marang nangatna man·jawa, jena man·jawa. Na·a Isolnide ong·ode ne. Na·a Isolnide ong·ode ne. Kandik, kandik anga ianiko agananggnok. Da·ode, Jisuni neng·takaniko niangna hai. Salkoba an·tango na·simangna mesokgen ne. Jisuni neng·takani. Niam Gitalniko niatskana. Niam Gitalniko. Mitamgiparang Niam Gitchamraniko poraianina. Niam Gitalniko niatskana ne. Matthew odhai 17. A·chikrang aro on·titi donmitapgipa kattako namja. Bible-ode ma rokom gittam dake seachim. Uisranggijagiparangnana Jisuara toe aganana. Sninggiparangnade aganmitapao aganana. Aganmitapako uigiparangnade ning·tuasa aganana. Ning·tuangipakode seja. Mande sandi man·chinasa miksongenga. Ning·tuasa aganana. Uni gimin on·titi aganmitapjokon manderang ma·sijajok. Ia aganmitapgipako namna nanga ne. Ia aganmitapgipako namna nanga. Da·o, Jisuni neng·takani. Matthew odhai 17. Poraina. Uni sal dokni ja·mano Jisu, Pitor aro Jakob aro uni jonggipa Johanko rimbite chu·gimik a·bri dotsaona doekangaha. Ka·dongchakna man·gipa mandeko Jisu rimangenga. Sninggipa gimikko rimangjaenga. Jisuni ka·dongchakna man·giparangba donga. Angaba da·alo angni ka·dongchakna man·giparang sawa donggen. Mondolini gita angaba sandia. Sawa kakket donga, mo. Uko sandia. Ka·dongchakna man·gipanade an·ching gimikkon parapia. Gimikkon agana donona sikja. Jisuba ka·dongchakna man·gipakosa rimekangronga. Jisuni rimekanggipa manderangko anga study ka·a. Iako maina ia manderangko biara rimeke re·angronga, nimina. Namnikbatgipa mandekona. Namnikbatgipa mandekona. Nang·ni ka·dongna man·gipanade an·ching aganaia. Je ning·tuanikoba ne. Je ning·tuanikoba. Samson ming Delilako na·song nikongnoba. Bisoni mikcha miting hei. Samsonde Isolni anointing gapan. Kni gimikan sko gimikan anointing. Bini sompianiko man·jajok. Sompianiko man·jani gimin Samsonkora mai dakana. Bini mikchagipa Delila ja·pango gapile rimroka dakanaba. Ja·pango gapilesa. Baditan kusi ong·enggen. Ja·pango gapilesa. Ayo na·a aganbade. Na·a aganbade. Me·chikrangde ropjokode ropbebea. Sele ne, aganchi jaka. Ayo ne. Ia Samsonko ropako angade chanchia. Rope rope ni man·jajokode bisong gra battery kini. Dakaba mo. Me·chikrangni shortcut. Saksa panti nambebea toromo janggi tangana. Nomil namana aganongjok toromo janggi tanga. Na·a namnikama namnikjawa? Namnika ine bia. Poraia dongja, ia pantide toromide. Me·chikde poraia donga, PU poraiaha. Sing·jok anga me·chikko. Namnikama namnikja, toromiko ra·na sikama? Ma poraia dal·ako ra·na sika? Ma kam dongako ra·na sika? Ma bida dongako ra·na sika? Angni skiao dongahani gimin biade mande namakosa am·a. Mitamgipade kam dongako ra·a, iko namnikbata, mitamgipara poraia dal·ako ra·a. Mitamgipa sakgitchak sakgipokko ra·a, mitamgipa sakgisimko ra·a mo. Bimangko ra·gipade cholijawa. Anga pante nomrangna aganenga ka·tongko pangnan nibo, nimina. Ka·tongko pangnan nibo. Jamande rimbae mesoka, mandia chananga cholengreng dakpilimo. Agana, naman. Jamano porae dongjok ka·emania, mahari galnamjok, aya. Sing·jok me·chikko angade. To na·songde namnikjok. To porae dongjana nang·kode mahari galnamjokde nang·ni chikagipakode no. Mai rakken daone. Adi bikku ra·na jodi kai sisa gai. Shortcut. Me·chikrang. Kai siako uiajo. Shortcut. Taiko aganchim abori Bible-rangde ne. Iade kai sina am·gipade, grap wakwakgipade, iade Jisuna bate, ia me·asana me·chikna ka·saonga. Indake bedi kai siaonaba sokaonga. Ia gabil area-ode kai sigiparang dongjawanba. Anga bebe ra·giparangni kai siako angade ong·e nikja. Iade revival ong·ja. Ia salvation-ko man·gipa ong·ja. Delila rorokjok. Samsonko ja·pungo gatpile rimrokpile. Aganbide ne, aganbide. Anga nang·nin ka·saba. Sila, rasila nang. Indiba Pagipa mikrakatachim. Gipin jatrangko uni miksonganide Isolko uigijagipako ra·nabe. Indiba bimang silachi. Me·chikni ropani aganjok. Mo. Jamde mikronotjok. Ia mikronotara niam gitchama mikronotgipara ia chasongni gimin agansoengachim. Ning·tuakode aganjajokane. Ia chasongni gimin agansoengachim. Uni gimin, ia donmitapgipa kattakone ma·sichimpabo. Namnikgipa mandeko Jisu rimangjokne, namnikgipa mandeko. Sal 6-ni ja·mano. Bible-ara banoni chanimina sal 6 aro silni nenga. Banoni chanimina sal 6-ko janapenga. Banoni chanimina Isolara snigipa salko patia, snigipa salko rongtalataha. Name am·eniama, japang jadilko. Sal 6-ni ja·mano, ning·tuako on·titi aganatkuna, unon uamangni mikkang ua mikkang dingtang ong·aha, aro uni mikkang sal gita teng·suaha, aro uni ba·rarangba seng·a gita bokaha, aro nibo, Mosi mingenija unbaksa agangrike, uamangna mikkang pa·aha. Unon Pitor aganchake Jisuna aganaha, O Gitel, iano an·chingna dongna nama, nang·ni namnikode anga iano jamdap gittamko rikgen, nang·na te·sa aro Mosina te·sa aro Elijana te·sa. Ia ning·tuakode anga gilja tangna aganonga. Gilja tangna aganonga. Norombi pagipa haida commentary jakkalakon. Ia angni poraigipako jamdap te·sako, te·gittamko rikna ingipako am·eni commentary-niko. Bia anga commentary bang·e nikenga. Indiba iko ma·sibo commentary-o agre base ka·nabe. Commentary-ko check ka·gipade Bible-sa. Commentary poraina branggipaba bang·prek simsakjaode. Commentary-o agre base ka·nabe. Commentary-ko check ka·pilgipade Bible-ha. Iako commentary-ba ong·e pe·gipa donga, ong·gijagipa pe·gipa dongamo. Iako porainibo commentary-nikomo. Sal 6-ni ja·mano ingipa sni. Snigipa salo bini re·ronggipa biapona meter 1000 re·anga, uni on·tode kilometer 1. A·bri olakkina re·angana. 6-ni ja·manora baita? Sni. Isola baitao neng·taka? Jisuara a·briona 6-ni ja·mano baitao re·anga? Snio. Norombi pagipa nini commentary-niko ne, ani jamla ninibo, iako porainibo, second coming, Isolni si. Ayau, inman. Au, uigipa ma·sigiparangna, skia man·giparangna, Gitel parapejaha. Indiba songo noko donggiparangna, icham namoniko kolamgipa manderangnasa Isol parapena namnikaha. Amen. Haleluya. Aganmitape donaenga anga. Angade ayau, inmanjok. Ga·sujokde, ine mena. Sniode anga bang·a ne. Indiba anga on·titi menkon aganange ne. Bang·a. Niam gitalo bang·bee bisia. Neng·takani salni gimin. Neng·takani salni gimin. Aro Mati odhai 28-ko an·ching niatna hai. Niam Gitalniko. Uno neng·takani salni chonkamao antini skang walni walsengao Magdalini Mariam aro ua sakgipin Mariam gopramko nina re·baaha. Wadatarangni neng·takani. Wadatarangni neng·takani. Mati odhai 28 pod 1-ko ia English Bible-niko ninibo iako neng·takani salgipako Sabbath ine pia. Seven day ine pia. Sabbath-ni miksonganiara gipin sal ong·na man·jana. Sabbath-ni miksonganiara gipin sal ong·na man·jana. Snigipa sal, Sonibal salna. Ia Niam Gitalo sea. Ninichimba rasong Sabbath ine sea. Sabbath-ni miksonganiara gipin sal ong·na man·jana, snigipa sal, Sonibal sal. Da·o ianoba Mati odhai 28-oba namen rongtala, uno neng·takani salni chonkamao Jisuko manderang bang·an Robibal pringo chakata ine mena piagonba. Mo? Robibar salo chakata ine piagonba. Na·songni pia gitan da·ode skie chengangna angade. Na·song golmal ong·nawa. Iko name calculate ka·e mesokangode ne. Sastro poraigiparangan iko man·ja meditate ka·na. Sastro poraigiparangan. Mai dakean na·songa Good Friday manitokonga ia. Skulbalo siti mana Robibalo chakaritonga. Salgittam walgittam a·ningchi napanga. Uni ja·manode tangchapilan. Gita dongangba mo. Salgittam walgittamnaba A·chik gitba ring·aba. Git banaigiparangba gaba banaia. Aroba Mati odhai 12-oba salgittam walgittamko agana. Skulba salo siate mena Robibar salo pringo chakaritonga salgittam walgittam ong·ani. Iko hisapna man·tokjaha. A·chikrangni bebe ra·ade maniade ong·srangjajok. Good Friday manigipa, changgipinode Bad Friday ong·jok. Skulbalo sie mana Robibalo chakatatgiparang Bible-ko name nijaengama? Saksa mangba iko calculate ka·e nijaengama? Miksonganiko balo rue mana sandie niboda. Skulbalo sia maike Robibalo chakatoa salgittam walgittam ong·a. A·ningchi salba salgittam ong·na nangana. Walba walgittam ong·na nanganaba. Mati odhai 12-nikon paraksoenga. Unigimin, na·songni Robibalo chakatata gita piangengjok anga. Piangengjok ne. Da·ode, Robibar salna skangara maia donga? Robibar salna skangara maia donga? Robibar salna skangde Sonibar. Ia Mati odhai 28 pod 1-ko niboda, neng·takani sal badiangona, neng·takani salkode, ia Mariamrangara, watatarangara, namen maniana, namen olakkiana, namen Isolko am·ana, neng·takani sal badiani ja·manosa, ong·katangoara, Jisuni gopramniko niora, nikgijajokna, bini ong·katanggipa salara, Robibar. Indide neng·takani salara, mai sal? Ian namjok. Inde neng·takani salara mai sal? Ia English Bible-ode Sabbath ine sea ne. Mati odhai 28 pod 1-ko Sabbath ine sea. Watatarang Sabbath-o snigipa salo olakkiaha ine nikangjok. A·chik Bible-ode neng·takani, neng·takani ine sea ne. A·chik Bible-ode neng·takani, neng·takani ine sea. Da·ode an·ching nikjok, ia watatarangni neng·takanikoba. Watatarangoba bang·en donga ne. Watatarangoba bang·en donga. Da·ode, ia neng·takani salko chanajokmo, neng·takani salko. Hai chane mana isabatnajok. Banoni chana? Da·o anga chane mesokanggnok. Name knarikbo ne. Re·ongkata odhai 31 pod 15, 16. Saldok kam ka·china, indiba snigipa salo Jehovana rongtalgipa neng·takani sal ong·a. Neng·takani salo kam ka·gipa jeba so·otako man·chongmotchina. Iano kenani donga. Basako so·otgen? Somai donga, Isolni so·otani. So·otna man·ani gimin so·otramramja. Somai donga. Ia niam gitalode so·otna man·jajok, ka·sachakani chasongna. Niam gitchamode so·otbebea. Indiba niam gitalode ka·sachakani. Kakketko skie on·ani ne. Manderang agana na·song neng·takani salko rakkia. Na·simang bigilba rasotamani. Bigil rasotanide option donga. Bigil rasotoba ong·aiana, bigil rasotoba ong·aiana. Option donga dongjakoba Bible-niko chingade check ka·a. Option donggipakode chinga basee ra·a, bako ra·o namgen. Nambatgipako ra·jok, bigil rasotgijagipako. Rasotna sikgipakoba beng·ja, rasotaibo. Indiba neng·takani salde option dongja. Ne, option dongja. Option donggijako na·a basidraode na·a sajok. Basakoniko basidraba, basakoniko dakchiba, botne anga na·simangna agananggen da·alde. Botne na·simangna agananggen. Ia neng·takani salko change ka·bagiparangko. Saldok kam ka·bona, snigipa salo neng·takbona. Snigipa salara mai sal, da·o an·ching niangenga ne. Snigipa salara mai sal, niangenga da·o. Pod 16 agana, uni gimin Israelni dedrang, jringjrotni monggrikanina, niamna, uamangni chasongni chasongna, neng·takaniko manianina, neng·takani salko manichina. Ia katta ga·sujok. Chasongkoba rimatenga. Jringjrotkoba rimatengjok. Ia jringjrot inggipara bon·ani dongama? Mai Isolha gualemana agansetamaia? Jringjrot inggipako ma·sijama? Neng·takani salkoara jringjrotnan ge·jokna. Neng·takani salkoara chasongni chasongnan manina nangana. Niam gitchamon bon·jok ine ong·jaenga. Niam gitalni chasongobana. Amen. Ga·sua Bible-ni kattarangmo. Ga·sua Bible-ni kattarang. Sukonga. Cherama sukonga. Miksonganirangko ma·sijoko sukonga. Miksonganirangko ma·sijokode, hai miksongani gitan olakkinamo. Jringjrotna kingking, Israelni dedrangrang baksa songgegrikahana. Jringjrotna songgegrikgipako sa pamong da·alo pegalna monga? Sa mondoli pegalna amenga? Na·a Isolna bata? Tangmochani mesoken. Na·a Isolna batama? Chasongni chasongna, chasongkoba rimenga, jringjrotna kingkingna, ia neng·takani salkode, ia a·gilsakosan ong·aijawa. Cheba. Neng·takani sal dongsoengani. Uni giminsa na·simangna aganangna amenganga. Cheba dongsoenga. Jringjrotna kingkingna ne. Ian uamangni Israelni dedrangni gisepo jringjrotna chin ong·a. Amen. Haleluya. Jringjrotna chin ong·ana. Dakjok. Bilongen kimkim ong·jok. Bilongen kimkim ong·jok. Da·ode Re·ongkata odhai 20 pod 8-o aganamo. Re·ongkata odhai 20 pod 8. Uko rongtala ine rakkina, neng·takani salko gisik ra·bo. Ua salde rongtalana. Rongtalna sal ra·bo. Gitelming robo. Iakon seamba? Rongtalna sal ra·ama ra·ja? Neng·takani salde, dal·gipa mande re·bana am·a gita dakpilemana, neng·takani salkode mande ra·china Sastro aganani. Da·o, Re·ongkata odhai 20 pod 8-ko ia A·chik gito sesikani. A·chik git jakkalgiparang, A·chik git 37, 36, 35, 34 gimikan Sabatni gimin searara. Ia A·chik gito sea. Ia A·chik Gito sea, Sabatni gimin sea, 37 Sabat ine sea. Da·ode, da·si na·simang agana Sabatni miksonganiara gipin sal ong·jana, Sonibarna, snigipa salna. Da·o ino Re·ongkata odhai 20, pod 9 inoba gata, uko rongtalani rakkina, neng·takani salko gisik ra·bo, Re·ongkata odhai 20, pod 8. Niamgitcham mande namjogondi. Aro ino gasue sea, an·senga antisako dilbajok an·chingko, hai bina da·alo un noko, Isolni patiako, nambatsalarin salna, chin neng·takan jringjrotna. Mondolirang knarikbo, ia A·chik Gitoba jringjrotna inesa seenga. Salari salna bate nambatana. Oi, Redeemer Church-ni manderang name manipabo. Ari kakketko aganangengjok. Neng·takani salko namnenggiparangna anga poraiatna. Gilbakni pegipaniko poraiatna ne. Ia ka·sagipa Reverend Gilbakni pegipako poraiatna. Neng·takani salko neglect ka·giparang, angming apsan mondoliko rikgiparangba neglect ka·giparang bang·a. Anga sastroniko badi skijaenga. Badia gita niknaba donga. Indiba anga badi skijaenga. Angni neng·takani salko manidilani badiao badia mesokna man·genma? Anga Bible-ni gita tik-tak dakdilengjok. Rakdugangode na·sajok. Indiba Bible-ni gita dakgen. Neng·takani salko je manderang namrienga, knarikbo. Gilbakni pegipa, Isaia odhai 58, pod 13. Gitel agana, na·a neng·takani salko rongtale rakkiode, na·a neng·takani salko rongtale rakkiode, angna piatskagnok, anga neng·takani salko rongtale rakkiode, jawa darara piari ong·noma? An·tangnaba pingchingboda. Jawa narara piari ong·noma? An·tangnaba pibo. Poraiatnani katta ga·sua. Gitel agana. Ia Elija Alpha ong·ja. Gitel aganenga. Redeemer Church ong·ja. Gitel aganenga. Neng·takani salko manigipako iano sea. Gitel agana. Na·a neng·takani salko rongtale rakkiode, aro unsalo an·tangni namnika gita dakjaode, nang·ni rongtalgipa salko, uni rongtalgipa salko dal·nike uko mande ra·ode, aro songreaniko, kam ka·aniko, aro agan belbelako dondikode, angna dangdike on·anio man·gipa katchinikaniko nang·na man·gen, a·gilsak gimikko anga nang·ko mande ra·gen. Amen. A·gilsak gimikko mande ra·genna. Hei, ga·sugenmo. Ram ram. A·chik a·song gimik. Pandeani untip gita da·alo niatokenga. A·gilsak gimikko nang·ko mande ra·genna Isol mo. Neng·takani salo agan bolbole ronabene. Neng·takani salo agan bolbole ronabe. Neng·takani salo roramangnabena. Neng·takani salo nang·ni namnika kamko ka·nabena. Neng·takani salode, Jisuni somoioba, watatarangni somoioba, watatarang dake sea, Jisu pring walni neng·takani somoiode, gilja nokonasa re·angana. Isolni kattarangko meditate ka·anamo. Isolko olakkiana. Unigimin ia neng·takani salko rakkigiparang, mamung saloba neng·takani salo roramangpanabe. Mamung saloba neng·takani salo an·tangni namnikako daknabe. Gimik neng·takchinamo. Gimik neng·takchina. Neng·takani salkode mande ra·china aganane. Neng·takani salkode mande ra·china agana. Ianiko anga Isaianiko poraiataina. Ia neng·takani salko mande ra·ani giminmo. Isaianiko niatna. Isaia 56, pod 2, pod 2, iako dakronggipa mande, aro iako rake kimkim rimgipa mandeni depante Neng·takani salko mara nangataoniko rakkigipa aro mamung namgija dakaoniko an·tangni jakko rim·rikgipa an·senga. Ka·sijokma? Iako rakkigipa, rake rimbona. Salvationko man·ani ja·mano, jokataniko man·ani ja·mano, ia neng·takani salko rake rimbona. Neng·takani salko rake rimbona. Katchinikgiparangba ia neng·takani salko mande ra·a, ne. Katchinikgiparangba ia neng·takani salko mande ra·a. An·chingba ia neng·takani salko mande ra·na nanga. Katta ning·tugipa dongkuenga, ne. Ja·mano talatgen. Aroba ia A·chik git ringani 36gipan dake agana, ne. Nambea Gitelni sal neng·takan, chin gita salgini on·jokoan, mitele ukoan, minggen ua salkoan, skigen namarangko Gitelni noko. Chin gitana iaba. Chin gitana. Ia A·chik gito sea. A·chik gito sea. Da·ode Catholic-rangni segipaoniko anga talatatskana. Ia Catholic mondolini pe·gipa. Iano talatgipaniko anga poraiatna, ne, knarikbo. Neng·takani sal ian Israelni dedrangna antini snigipa salo neng·takaniko Sabat miksonga. Je salon uamang Isolko olakkiana agre gipin kamrangko ka·jachim. Ia neng·takani salko uamang Sukrobar salni sal napaoni, Sonibar salni sal napaona rongtalgipa neng·takani sal ine mania. Ia Catholic-rangni pe·gipa. Na·songchajok da·ode. Da·o Gilbertni pe·gipako poraiskana, ne. Neng·takani sal ian Israelni dedrangna antini snigipa salo neng·takaniko Sabat miksonga. Je salon uamang Isolko olakkiana agre gipin kamrangko ka·jachim. Ia neng·takani salko uamang Sukrobar salni sal napaoni, Sonibar salni sal napaona rongtalgipa neng·takani sal ine mania. Da·o mai dakgen? Mai dakgen da·ora? Hai changsha kattako a·bachenggnok da·o mo. Mai saloni chanenga? Catholic-rangni pe·gipako anga poraiatna, ne. Johan odhai 20, pod 19. Antini gisepo bako antini skanggipa salni chanenga. Knarikbo, ia Catholic-rangni pe·gipa. Johan odhai 20, pod 19. Antini skanggipa sal Robibar ine sea. Ia Catholic-rangni pe·gipao. Antini jakkalgipade on·titi aganmitepa. Apsan miksongade, ne. Indiba ino rongtale salko seani gimin poraiatenga. Antini skanggipa sal Robibarna. Johan odhai 20, pod 19. Da·ode an·ching chane nianggnok. Hai aro kamprang ka·taina.